Kodwa wena kwafuneka uzame na awunabo nabo. Wena ulala nomeke and ndizayithenga. Hayi, hayi, jonga. Hayi, Sikhwebu, sikhwebu, sikhwebu. Uyabona? Sikhwebu. Le ndoda idla unkosikazi wakho. Okabani nkosikazi? Umele. Thina mfana lo uthetha ngathi. Lo uzatshata mntazeka lo uthi usezintweni. Awukwazi ukufumana intanga. Une-cancer yesibeleko. Inyatsile usichwebu. Kantoni? Qala apha ezi cancer zesibeleko. Ayinyatsile ngantoni? Lo wamkhuphayo umntana. Umntana kabani? Lo Alex. Hambani kakuhle. Hambani kakuhle ma. Eyi. Izofa. Izofa. Ndicela undiphe inamba yakho khona. Ndizawumane yabo nje unamashishini unale khadi. Hayi bhuti mdala. Kwenzela yonke into. Andizukutshithela tu. Ndifuna uzizalela abantwana noko abaliwaka. Wena uyambona ke Trompisi? Ndandike ndayithethe ke le nto yalo mfana. Hayi mfondini, uthi ntanga ndakufunela umsebenzi. Zenza Awufumani. Awusenasithuba ke mfana, ndim oshaya isicathulo apha. Hamba nam. Enye into umhle kodwa ukuba bakuthatha abafana apha phandle. Abantu iitshama ezintwana ezi kukho noBen 10. Hayi, oBen 17, oBen 30. Oh, madam, kanene. Xa unje, hayi, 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 ziyenzeka izinto. Xa unje, nje, njengehlobo. Yho, hayi, ngumhlola. Ubani? Ngoko sibasho. Andiyazi lo. Hayi, ina i-prostitute le nto. Uphambene. Uthekisa besithatha ngo. Egwadana kulalwa khala maqude nezinyanya uzocisha mtshana ifa ukobona uhlatywe imamba. Egwadana kulalwa khala maqude nezinyanya uzocisha mtshana ifa ukobona uhlatywe imamba. Egwadana kulalwa khala maqude nezinyanya uzocisha mtshana ifa ukobona uhlatywe imamba. Amagqwirha the bacons. Semtaraza, Samtaraza, Asipumaya, oh, Funa wena mfowam, Sabam, Usebenza ngoku, funa ngoku mfowam, phakama phulele khona, uze kum, njengoyihlo, sakuphatha. Olubi lubizo lwakho mfana. Ubizele umsebenzi endikunika wona. Kuwe noba uyawuthatha noba uyawuyeka. Kodwa uba uyawuyeka, usebenza wena ngalo msebenzi ndikunika wona. Usebenza wena. Ukuwe mfo wam, andisacengisi wena. Ngenjalo uzofa. Uzofa ngendlela engaqondakaliyo. Funa umoya wakho, igazi lakho, umphefumlo wakho. Uthathe lo msebenzi. Lula. Tshabalalisa nje qha. Hayibo, kwenzeka ntoni? Utheni wahlala apha khona? Yintoni utheni unjonge njalo? Sukujonga kanje. Hayibo. Abafundisi sothini apha kodwa? Sizobuka nje indalo mfondini. Hayi bo, indalo iphi na kanti? Ikhona ingxaki? Ah, kuhlwile kaloku funeka sigodukile kaloku ngoku. Ngeli xesha Hayi mfondini. Awumi ngoku. simele ntoni? Kuhlwile kaloku, jonga ixesha uba ngubani ixesha ngoku. Ngathi unengxaki. Hmm? Ngathi unengxaki. Hayi bo, ndithi ndenze ntoni ngoku? Kutheni ndasona novalo nje? Nevoice yalo mntu yaze yatshintsha. Hayi mandihambe apha. Zinto ezicinga ukungcola ziyasicisha and therefore asifumani fokol xa zikufikele kuba mnyama okomthugulu uthi ucofa nalo ntsimba phumi nalo mbumbulu ngamagwala izinto ezithumela nje impundulu uthi uvuka kusasa owakho umzimba uthe dundulu bafake ehlathini igwijo hlatyelwa mnqangqolo. Sam tsukuta sam Ma. Ndinendaba ezimandi. Mfo wam uwenzile umsebenzi bendithume wona. Uze nayo into ebendiyifuna. Ndifumene intloko yala mfana. Simbulele. Hloko sifumene. Tyhebi bethu egwadana. Azawuva ngathi. Bazawuva ngathi. Sithi tata. Sithi tata. Sithi. Siyayifumana yonke into esiyifunayo. Funeka lo mfana tata simsebenzise. Akayindawo. Ngoba kukho elaa xesha funeka kufumaneke umntana. Funa singamyeki. Simbambe tata. Simbambe tata. Yasimbambe. Funa yena naloo mntana. Ndiyamfuna umntana lowo. Yanyanzeleka. Tata. Nazi ezinye iindaba. Funeke ndiyomvakashela lo mfana ndibe nohambo ndiluthathayo. Ewe tata. Ndiyomfikela. Yeka mfikeli ngombulelo. Mbulele. Umbulelo uyafuneka. Noba ungakanani. Kodwa ke tata funeka eze nomnye intloko tata. Nyakanye intloko ikhona tata. Azikapheleli. Hayi. Abakapheleli. Sifuna abanye. Sebenzile nyanam. Weza nayo le nto bendiyifuna. Lotsho bendoda eqotha egwadana. Baza kukhonza njengandoda ekhoyo. Saba nentlutha ekhapha. Abanye bayalandela. Come in. Molweni sisi. Yho, ewe. Akho nto. Hayi akho nto, uphilile. Ah, ndiyacengeka. Yebethu. Bambekile. Yho. Heyi, umntu niyazifihla loo nto. Yeah, man zilali lawe man bekunomsebenzi phaa kume. So ke ngoba bendisayokwenza ezo nto ecaba. Okay, hayi bendikhe ndamva esitsho ke. Ewe kodwa hayi uluthando wethu usaphumile ubona nje. Ewe. Heyi, andimazi wethu uluthando mna kuba uphume ndisalele. Ewe, uphume ndisalele. Yho, kodwa ke ndizasoze ndithini noba ndimlinde na okanye akazithatha xesha lide. Hayi, andiqondi kodwa ke hayi ungasuke uzawusuke umdibane naye efowunini kuba usuke wangumntu ondixekileyo kula malanga. Akayihlali nendlu le. Akusa. Uyabo? Mandimlinde mani okanye nobuze okanye uzamfowunela umxelele uba bendikhe ndafika. Oh hayi ndizamfowunela ke bhetele, mandimfowunele ndimchazele uba ubukhona. Hayi ndizamfowunela. Heyi kodwa ke ndikhe sisike ndabhideka ubona nje. Kukho into endingaziqondiyo ngayo. Ntoni like? Heyi andiyazi mani. Oko ndifikile apha, ufika kwam apha ndinamaphupha endingawaziyo andixakayo. Kukho into ezindehlelayo, usuka apha sikamane jama. Andazi kwenzeka Yena? ntoni ngaye. Andazi. Andazi. Yintoni ukuthi ma? Kodwa ke ibuhlungu kuba kule meko ndikuyo akumelanga ndibone izinto azenzayo kum. Ziyandibhida nyhani. Noba kutheni like khona no mhlawumbi khona mhlawumbi stressayo Andiqondi kodwa ngeyithethile nam. Kaloku sithetha yonke into, ngeyithethile nam. Kodwa masithembe mani ngqono uzawuba rayithi. Yho. Uzawuba rayithi kodwa funeka uthethe nawe kakuhle kakuhle uhlale naye akuxelele uba kwenzeka ntoni. Ubona nje iyandistresa le nto, andikho rayithi tu. Tu. Ndiske ndamoyika kwamna, ndiyamoyika. Ayinguluyanga uluthando lo ndimqhelileyo. Hayi, myekele kum ingqondo lam. Yhu, hayi mani, hayi. Myekele kum, ndizakhe ndincokole naye. Yhu, hayi, undincede torho. Ndizakhe ndincokole naye. Yho. Yho, okay, sister, mani, uzumfowunele ndicela uba bendifikile, mani. Yho, okay, hayi ke akukho ngxaki ke bhuti. Nawe mani uye kuzifihla, ndikhona ngoku. Ah, hayi, Ewe. khona nam ndizawuphinda ndijikele, mani, sister. Okay ke bhuti. Okay. Ye baby. Usandofika apha wethu utshomi yakho. Andazi, beke wakufowunela waxelela uba uzawuza. Oh, okay. Hayi ke bezile ke zokufuna. Uphi khona wena? Okay ke baby. Sure. Hayi ndirayithi. Sure ke, bye bye. Ah. Ngoku zokunika iiphawa zakho ngoba ndiyayibona le ntombazana yakho ingathi inengxaki, ifuna usohlula, ifuna ukuthatha kuthi, kanti ayizuphumelela, ayizuphumelela. Tsho mna nditsho ngoku akazukuphumelela. Ekuseni yazi ngqela lam bendibambeke phaa kumani lawe mani nolantuka nalo mjita. Xa ikhona iwe besizishaya ngoba siyoyenza apha etawuni yabo. Qha nazi noba uzawuba khona na. Qha sawuthenga nje iwe mani sapha endlini. Ndifuna nje usiphushe yabo. Mna sibe sonke mani. Xa ungenzi le nto yenziwa yile nto ayikho ngubani lo mjita lo? Lo umco. Yamali la mjita. Into eyenzileyo etawuni la mjita bendihamba naye ndim naye noZiyera. Uthi ukhona umntana okuthiwa nguNantsika ohlala ngapha, uthengele we ipizza. Umnganam yazi into ayenzayo, utya laa pizza. Ogqiba ngoku siya kwabanye abantwana, bakhona abantwana abahlala kwezinye izitele ezingapha, siya phaa nomnganam. Ngoku into ayenzayo uthi lo mjita, yazi bafethu, yazi andikho semdleni mani. Okube ndigqibele ukutya ngoba bendisitya laa pizza. Hayi bo, umjita okube ndigqibele izolo nam ngoba bendisitya laa pizza. Yazi ipizza besiyitya ngeli xesha besilapha ezitela. Hayi lo mjita uyabambeka. Qha yabona ngathi ebenako umpahla omthile mani. Into engathi awukho kule wenje ngqina. Hayi, ndigrand. Into engathi utshintshekile lawe, ikhona ingxaki mhlawumbi nemedi wakho. Hayi, ndishaphi, yonke into irayithi. Ndishaphi. Uphi yena umntu ukhwini? Uphi lo medi wakho? Mfethu. Yintoni ngomngana? Tyhini, gogo phi? Nezinye iindaba. Khona into endiyifumeneyo engandiphathi kahle.